Hermanos y hermanas masiguales, buscadores del conocimiento oculto, atiendan a esta llamada. En una era donde el mundo se olvida de sus raíces, donde la prisa ahoga los susurros de la tierra, se abre un portal al pasado. Un pasado donde la palabra no solo describía, sino que creaba, donde el lenguaje era un puente entre el corazón humano y el espíritu del mundo. No es un mito, es una herencia que aguarda a ser reclamada. Con profundo honor, la Escuela de Hechicería Nahua del siglo XVII extiende su invitación a los elegidos, a aquellos que sienten el llamado de la sangre y la curiosidad en el alma. Cada viernes, de 9 a 10 de la mañana, nos reuniremos en CEU BUAP, en un espacio consagrado al aprendizaje. Aquí no solo descifraremos signos, sino que descorreremos el velo de la percepción. Nuestro camino implica la lectura y comprensión del náhuatl antiguo de Guerrero, la lengua de los dueños de la lluvia y el trueno. Es decir, nuestra llave, el instrumento para acceder a la verdadera potencia de los conjuros. Y no serán teorías vacías. Aprenderemos y practicaremos la magia en su forma más pura y utilitaria. Por ejemplo, Conjuros del caminante, para hallar el camino seguro a nuestro destino. Conjuros del sueño, para propiciar visiones sagradas en el descanso. Conjuros de las abejas, para honrar y asegurar la abundancia, bendiciendo a los guardianes de las flores. Conjuros de los peces, para honrar y asegurar la abundancia, bendiciendo a los centinelas del agua. Conjuros para el maguey, para dialogar con el espíritu de la planta sagrada. Conjuros para las hormigas, para solicitar permiso a los pequeños, pero infinitos, pueblos de la tierra. Este conocimiento no se ofrece en los mercados ni en las plazas públicas. Es un linaje que se comparte con respeto y seriedad. Si tu espíritu se conmovió con estas palabras, si escuchas un eco antiguo en tu interior, tu lugar está con nosotros. Para más informes y poder inscribirte, dirige tu deseo al correo electrónico omar.ponce@correo.buap.mx. No dejes que el murmullo del mundo moderno apague los cantos que llevas dentro. La magia aguarda.